Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jadi pada tengah hari yang mulia ini, saya selaku pembantu guru lah, saya akan mula mengajar kitab Lentera Santri. Yang mana Lentera Santri ni dia mengandungi daripada dua-dua bab, Nahu dan Sorof. Tetapi dalam Lentera Santri ni dia hanya ajar kita lagu-lagu supaya kita dapat menghafal kaedah-kaedah dan menghafal tasrif-tasrif lah dalam ilmu. Jadi untuk kefahaman tidak boleh bergantung pada kitab Lentera Santri, tapi boleh bergantung pada kitab buku teks Nahu dan Sorof. Jadi saya akan mengajar lagu lah daripada tasrif fi'il sulasi, yang mana mungkin telah diterangkan oleh Ustaz Farid pada live yang lepas. Kita akan buka muka surat 152. Dalam buku Lentera Santri, buka muka surat 152, yang mana ini bab fi'il sulasi mujarrad. Yang fi'il sulasi, fi'il yang 3 huruf tetapi tiada penambahan, 3 huruf semata-mata. Kataba, fa'ala, wazan dia fa'ala, tak ada huruf apa-apa yang penambahan. Jadi kita akan mulakan lah. Huwa katabahu ma katabahum katabu hiya katabat huma katabata hunna katabna anta katabta antuma katabtuma antum katabtum anti katabti antuma katabtuma antunna katabtunna ana katabtu nahnu katabna ana katabtu nahnu katabna. Jadi lagu yang saya nyanyi ni, dia bukan sekadar lagu, dia adalah pelajaran yang mana telah dibuat daripada Magelang. Lagu ni supaya pelajar-pelajar yang belajar bahasa Arab di sini boleh menghafal dan hadam. Jadi ini adalah fi'il sulasi mujarrad, yang mana tiada penambahan 1 huruf, 2 ataupun 3. Ini 3 huruf semata-mata. Jadi ini yang saya nyanyi tadi adalah tasrif yang digelar sebagai tasrif lughawi, yang mana pelaku dia seorang, 2 orang lelaki, mereka 2 orang lelaki, ataupun kamu 2 orang perempuan. Jadi inilah tasrif lughawi, yang mana ini lughawi fi'il madi, kataba. Ini adalah fi'il sahih, ataupun dalam pelajaran Ustaz Samsul Ma'arif ni digelar sebagai bina sahih, yang mana antara 3 huruf dekat fi'il ni tidak ada huruf i'lad walaupun 1. Huruf i'lad ni adalah huruf sakit, yang mana huruf sakit ni adalah huruf alif, waw dan ya. Jadi ini tak ada, sebab dia kalimat kataba. Kataba tak ada huruf alif, waw dan ya. Jadi ini adalah termasuk pada bina ataupun fi'il sahih, yang mana fa, ain dan lam fi'ilnya bukanlah huruf i'lad. Jadi kita ambil contoh lain. Jalasa, huwa jalasa, huma jalasa, hum jalasu, hiya jalasat, huma jalasata, hunna jalasna, anta jalasta, antuma jalastuma, antum jalastum, anti jalasti, antuma jalastuma, antunna jalastunna, ana jalastu, nahnu jalasna, ana jalastu, nahnu jalasna. Itu contoh sama, yang mana fi'il ni sama macam kataba, baris dia sama dan tidak ada huruf i'lad sekalipun. Alif, waw, ya dan tak ada dalam kalimat jalasa. Sebab itulah dia digelar sebagai fi'il sahih. Jadi kita akan teruskan kepada bina ataupun fi'il yang jenis yang kedua, yang mana fi'il ni fi'il sulasi, tapi bina dia bina mudha'af, yang mana fi'il mudha'af ni ain dan lam fi'ilnya berupa huruf yang sama. Huwa raddahu ma raddahum raddu hiya raddat huma raddata hunna radadna anta radatta antuma radattuma antum radattum anti radatti antuma radattuma antunna radattunna ana radattu nahnu radadna ana radattu nahnu radadna.
Okey. Dalam ni dia kata radda, tapi wazan dia ini wazan fa'ala. Tapi kenapa wazan fa'ala sedangkan dia 2 huruf, radda. Tapi sebenarnya kalau kita belajar ilmu nahwu dan sorof ini, dia termasuk pada level yang ke-6 lah, bab i'lal dalam buku tasrif. Jadi dia sebenarnya 3 huruf. Dal tu sebenarnya ada 2, tapi dia gabungkan jadi radda. Sebab tu lah wazan dia wazan fa'ala, sebab dia tetap fi'il sulasi mujarrad, yang mana fi'il sulasi yang tidak ada penambahan apa-apa huruf. Ataupun kita ambil contoh lain. Huwa hassahu ma hassahum hassu hiya hassat huma hasatahunna hasasna anta hasasta antuma hasastuma antum hasastum anti hasasti antuma hasastuma antunna hasastunna ana hasastu nahnu hasasna ana hasastu nahnu hasasna. Jadi bagi siapa yang baru masuk live, muka surat sekarang ni kita ada pada muka surat 153 lah, buku Lentera Santri ya. Jadi kita akan teruskan pada fi'il ataupun bina yang ketiga, yakni bina ajwaf. Yang mana bina ajwaf ni adalah ain fi'il dia berupa huruf ilat. Berupa huruf ilat. Huruf ilat ni apa? Huruf yang alif, waw ataupun ya, salah satu daripada huruf tu ada dekat fi'il. Jadi dekat sini ain fi'il dia berupa huruf ilat. Qala, qafa fi'il, alif ain fi'il, la lam fi'il. Jadi dekat alif tu dia terletak pada ain fi'il dan dia adalah huruf ilat, alif. Qala. Jadi dia digelar sebagai bina ataupun fi'il ajwaf. Huwa qalahu ma qalahum qalu hiya qalat huma qalatahunna qulna anta qulta antuma qultuma antum qultum antum qultum anti qulti antuma qultuma antunna qultunna ana qultu nahnu qulna antuma qultuma antunna qultunna ana qultu nahnu qulna. Ini bina ajwaf tadilah yang saya sebutkan tadi. Dan ain fi'il dia berupa huruf ilat. Ain fi'il sahaja berupa huruf ilat. Jadi kita baca contoh lain. Huwa samahu ma samahum samu hiya samat huma samatahunna sumna anta sumta antuma sumtuma antum sumtum antum sumtum anti sumti antuma sumtuma antunna sumtunna ana sumtu nahnu sumna antuma sumtuma antunna sumtunna ana sumtu nahnu sumna. Jadi ini adalah dipanggil bina ajwaf lah yang saya sebutkan tadi. Jadi kita akan masuk yang keempat. Tasrif lughawi bina nakis pada muka surat 154 dalam buku Lentera Santri. Kita masuk tasrif lughawi bina nakis. Yang mana bina nakis ni dia fi'il sulasi. Dia sekarang ni fi'il sulasi bab bina nakis. Bina nakis ni adalah lam fi'il berupa huruf ilat. Ilat ni adalah huruf alif, waw dan ya ataupun huruf sakit lah. Jadi dia berada pada lam fi'il. Contohnya da'a. Da'a tu dal, ain dan alif. Alif tu berada pada lam fi'il. Dal pada fa fi'il, ain pada ain fi'il dan alif pada lam fi'il. Jadi dia bina adalah bina nakis.
ataupun fi'al naqis. Huwa da'ahuma da'awahum da'aw hiya da'athuma da'ata hunna da'awna anta da'awta antuma da'awtuma antum da'awtum anti da'awti antuma da'awtuma antunna da'awtunna antunna da'awtunna ana da'awtu nahnu da'awna ana da'awtu ana da'awtu nahnu da'awna. Ini adalah contoh daripada fi'al nakis ataupun bina nakis, fi'al sulasi, dari contoh da'a. Dan kita masuk bab yang kelima pada muka surat 154 juga, Radiyah. Radiyah ni dia sama, dia nakis, tapi dia nakis ya, yang mana huruf ilat yang di hujung tu huruf ya, itu digelar sebagai nakis ya. Huwa radiyahuma radiyahum radu hum radu hiya radiyat huma radiyata hunna radina hunna radina anta radita antuma radituma antum raditum antum raditum anti raditi antuma radituma antunna raditunna antunna raditunna ana raditu nahnu radina. Ini bina nakis tapi nakis ya, yang mana hujung yang bina nakis tu, huruf ilat tu huruf ilat ya sahaja, itu digelar sebagai bina nakis ya. Jadi siapa yang ada persoalan, bolehlah tulis di ruangan komen, insya-Allah saya boleh jawab pasal tasrif lughawi. Yang tadi saya nyanyi tu semua adalah digelar sebagai fi'il madi, yang mana pekerjaan yang telah berlaku. Jadi kalau tak ada soalan, kita akan masuk muka surat 155. Yang mana yang masuk muka surat 155 tu start belajar fi'il mudhari' lah. Tasrif lughawi juga, tapi lughawi dalam fi'il mudhari'. Tadi daripada fi'il madi, nakis semua dia dah tunjuk dah, bina-bina dia semua. Tapi sekarang ni dah masuk fi'il mudhari'. Pada muka surat 155, tasrif yaktubu. Huwa yaktubu huma yaktubani hum yaktubuna hiya taktubu huma taktubani hunna yaktubna anta taktubu ma taktubani antum taktubuna anti taktubina antuma taktubani antunna taktubna ana aktubu nahnu naktubu ana aktubu nahnu naktubu. Ini dia fi'il mudhari' kepada kataba. Jadi fi'il madi kataba, fi'il mudhari' yaktubu, yang mana atas wazan fa'ala yaf'ulu. Jadi ini sama, ini adalah bina sahih. Ya yang di awal tu itu bukan fa fi'il ya, itu adalah huruf mudhara'ah, menunjukkan huruf tu adalah huruf permulaan. Dan syarat-syarat fi'il mudhari' ni kena ada huruf mudhara'ah lah, dan ya tu adalah salah satu daripada huruf mudhara'ah. Jadi jangan anggap yang ya tu sebagai fa fi'il. Fa fi'il tu kaf, ain fi'il ta, dan lam fi'il tu ba. Ya tu hanyalah huruf mudhara'ah.
yang mana setiap fi'il mudhari' mesti ada huruf mudhara'ah. Huruf mudhara'ah ni adalah anita, yang mana hamzah, nun, ya dan juga ta. Dan lagi satu contoh, huwa yabsutu, huma yabsutani, hum yabsutuna, hiya tabsutu, huma tabsutani, hunna yabsutna, anta tabsutu, antuma tabsutani, antum tabsutuna, anti tabsutina, antuma tabsutani, antunna tabsutna, ana absutu, nahnu nabsutu, ana absutu, nahnu nabsutu. Jadi tasrif lughawi lah sama, yang mana orang yang buat tu dua orang, mereka dua orang perempuan, ataupun mereka dua orang lelaki, mereka semua perempuan, kamu semua lelaki. Ini semua adalah dalam tasrif lughawi, fi'il mudhari'. Dan madi sama je, huraian dia sama. Yang beza, orang yang buat tu telah buat ke sedang ataupun akan buat. Jadi kita akan terus ke bina mudha'af, bina yang ain dan lam fi'ilnya berupa huruf yang sama. Yaruddu pada muka surat 155. Huwa yaruddu, huma yaruddani, hum yarudduna, hiya taruddu, huma taruddani, hunna yardudna, anta taruddu, antuma taruddani, antum tarudduna, anti taruddina, antuma taruddani, antunna tardudna, ana aruddu, nahnu naruddu, ana aruddu, nahnu naruddu. Ini adalah bina mudha'af, yang mana bina ain dalam fi'ilnya berupa huruf yang sama. Dia dekat sini, ya tu macam biasa, dia setiap fi'il mudhari' mesti ada huruf anita pada permulaan dia, hamzah, nun, ya, ta. Jadi ya tu abaikan, itu hanyalah huruf mudhara'ah. Jadi yang kita nak ambil penting sekarang ni, fa, ain dan lam fi'ilnya, adakah huruf illat ataupun huruf yang sama. Jadi kalau kita tengok kat sini, ain dan lam fi'ilnya huruf yang sama, iaitu huruf dal. Dal asalnya ada dua lah, macam yang saya cakap tadi, ada dua. Jadi digabungkan. Sebab tu dia jadi macam dua, tapi sebenarnya ada tiga huruf, tapi cuma digabungkan. Sebab ain dan lam fi'ilnya tu sama huruf. Ataupun kita ambil contoh lain. Huwa yahussu, huma yahussani, hum yahussuna, hiya tahussu, huma tahussani, hunna yahsusna, anta tahussu, antuma tahussani, antum tahussuna, anti tahussina, antuma tahussani, antunna tahsusna, ana ahussu, nahnu nahussu, ana ahussu, nahnu nahussu. Itu adalah fi'il mudhari' bina ataupun fi'il mudha'af. Dan kita akan pindah ke muka surat 156. Fi'il mudhari' juga, tapi ini fi'il mudhari' bina ajwaf, yang mana ini fi'il mudhari' kepada kalimat qala. Qala fi'il mudhari' dia yaqulu. Macam mana kita nak tahu fi'il mudhari' dia apa? Yaqulu, yaqidu ataupun yaqalu? Kita cara dia kena rajin-rajin tengok kamus. Sebab kamus ni lah yang dia dah tunjuk dah fi'il mudhari' dia. Jadi mudah kita nak tahu. Jadi kita akan teruslah pada muka surat 156. Huwa yaqulu, huma yaqulani, hum yaquluna, hiya taqulu, huma taqulani, hunna yaqulna, anta taqulu, antuma taqulani, antum taquluna, anti taqulina, antuma taqulani, antunna taqulna, ana aqulu, nahnu naqulu, ana aqulu, nahnu naqulu. Ini fi'il mudhari' kepada qala lah, fi'il mudhari' bina
ajwaf, bina yang ain fi'ilnya berupa huruf ilat. Macam biasa ya yang awal tu kita tak payah pedulikan langsung, sebab itu adalah huruf mudhara'ah. Jadi kita kena tahu setiap fi'il mudhari' awal dia kena didahului huruf mudhara'ah, hamzah, nun, ya ataupun ta. Jadi ini adalah kita tengok pada fa, ain dan lam fi'ilnya sahaja. Dekat sini ain dan lam fi'ilnya berupa huruf waw, dan huruf waw adalah salah satu daripada huruf ilat, huruf sakit. Jadi itu adalah bina ajwaf. Jadi kita akan teruskanlah pada bina naqis, bina yang lam fi'ilnya berupa huruf ilat pada muka surat 157. Yad'u, nombor yang ke-11 pada muka surat 157. Huwa yad'u ma yad'uwani hum yad'una hiya tad'u huma tad'uwani hunna yad'una anta tad'u antuma tad'uwani antum tad'una anti tad'ina antuma tad'uwani antunna tad'una ana ad'u nahnu nad'u ana ad'u nahnu nad'u. Ini adalah fi'il mudhari' kepada qala, fi'il mudhari' kepada da'a. Da'a yang mana da'a ni dal huruf sahih, ain huruf sahih, alif tu adalah huruf ilat dan terletak kepada lam fi'il. Jadi dia adalah bina naqis, dan ini fi'il mudhari' dia, yad'u. Tengok, fa fi'il dia dal, ain fi'il dia ain, dan lam fi'ilnya waw, waw yang mati tu, yad'u. Jadi itu adalah huruf ilat, jadi digelar sebagai bina naqis sebab terletak kepada lam fi'il, huruf ilat dia. Jadi kita akan terus pindah kepada fi'il mudhari' naqis ya, yang mana tadi tu fi'il mudhari' naqis waw. Tengok, yang fi'il mudhari' naqis waw, kenapa panggil naqis waw? Sebab huruf ilat dia waw, yad'u, huruf ilat dia waw. Tapi kalau huruf ilat dia alif, ni ya ni, sebab ini asal dia ni asal dia ya, alif ni. Sebab itulah dia letak alif yang berbentuk macam ya, sebab asal dia ya. Dia akan termasuk kepada kaedah ilal lah pada level 6. Yarda. Huwa yardahu ma yardayani hum yardawna hiya tarda huma tardayani hunna yardaina anta tarda antuma tardayani antum tardawna anti tardaina antuma tardayani antunna tardaina ana arda nahnu narda ana arda nahnu narda. Ini sama je bina naqis. Jadi kita akan masuk kepada, tadi semua adalah kita dah selesai dah semua tasrif lughawi fi'il madi dan mudhari', dan dia dah telah jelaskan bina dia lah. Untuk keterangan lebih lanjut pada bina ni ada dalam pelajaran sorof. InsyaAllah kalau kita ada buat live lagi sorof mungkin boleh ikut untuk kefahaman bina. Jadi muka surat 159 dia telah termasuk tasrif istilahi, yang mana tasrif istilahi ni dia tasrif daripada fi'il madi sampai ke zaman dan makan. Ataupun kita nak merubah perkataan, contoh telah menulis, sedang menulis, penulisan, orang yang menulis, yang ditulis, tulislah, tempat tulis, jangan tulis. Itu semua lebih kurang macam tu. Bila masuk tasrif istilahi ni, larangan, isim masdar dia. Untuk keterangan lebih lanjut pada tasrif istilahi ni juga dipimpin oleh buku teks sorof lah. Mungkin boleh ikut pengajian untuk kefahaman yang lebih lanjut, untuk kefahaman yang lagi terang lah. Fa'ala yaf'ulu fa'lan wa maf'alan fahuwa fa'ilun wa zaka maf'ulun uf'un la taf'ul maf'alun maf'alun uf'un la taf'ul maf'alun maf'alun. Ini adalah tasrif tapi atas wazan fa'ala yaf'ulu. Kita kena perhatikan, fa'ala tak semestinya fi'il mudhari' dia yaf'ulu. Kemungkinan boleh jadi yaf'ilu, kemungkinan boleh jadi yaf'alu.
Jadi cara dia kita nak tahu, macam saya cakap, kena tengok kamus. Itu sahaja caranya. Kita masuk wazan fa'ala yaf'ilu. Fa'ala yaf'ilu fa'lan wa maf'alan. Fahuwa fa'ilun wa dhaka maf'ulun. If'il la taf'il maf'ilun maf'ilun. If'il la taf'il maf'ilun maf'ilun. Dia tasrif dia lain. Walaupun kita tengok hampir sama, wa dhaka maf'ulun fahuwa fa'ilun, tapi ada juga yang lain. Pada fi'il amar dia lah, fi'il kata kerja perintah. Kalau fa'ala yaf'ulu, fi'il amar dia uf'ul. Kalau fa'ala yaf'ilu, fi'il amar dia if'il. Cara dia kalau kita nak tahu macam mana boleh berubah jadi if'il, uf'ul, kita boleh tengok pada buku teks sorof. Sorof akan pimpin semua ni. Tasrif istilahi, tasrif lughawi, semua ada dalam buku teks sorof. Kita akan masuk wazan yang ketiga lah. Fa'ala yaf'alu fa'lan wa maf'alan. Fahuwa fa'ilun wa dhaka maf'ulun. If'al la taf'al maf'alun maf'alun. If'al la taf'al maf'alun maf'alun. Pada wazan ni, dia punya fi'il amar dia if'al. Sebab apa? Sebab fi'il madi dan mudhari' dia fa'ala yaf'alu. Untuk keterangan yang lebih faham, akan belajar pada buku teks sorof lah. Ini kelas ini sekadar untuk mengenal lagu, dan saya akan hurai sedikit saja. Kita masuk pada muka surat 100 yang ke 160. Fa'ila yaf'alu fa'lan wa maf'alan. Fahuwa fa'ilun wa dhaka maf'ulun. If'al la taf'al maf'alun maf'alun. If'al la taf'al maf'alun maf'alun. Pada wazan ni adalah wazan fa'ila yaf'alu. Jadi fi'il amar dia if'al. Dan kita akan pindah ke wazan fa'ula yaf'ulu. Fa'ula yaf'ulu fa'lan wa maf'alan. Fahuwa fa'alun fahuwa fa'alun. Uf'ul la taf'ul maf'alun maf'alun. Uf'ul la taf'ul maf'alun maf'alun. Yang wazan yang ke-6. Fa'ila yaf'ilu fa'lan wa maf'alan. Fahuwa fa'ilun fahuwa fa'ilun wa zaka maf'ulun. If'il la taf'il maf'ilun maf'ilun. If'il la taf'il maf'ilun maf'ilun. Itu semua adalah bab fi'il sulasi. Bab fi'il sulasi. Sulasi mujarrad. Sulasi yang tidak ada penambahan satu huruf, dua huruf atau tiga huruf. Dia tiga huruf semata-mata. Jadi kita akan teruskan pada muka surat 179. Pada buku Lentera Santri juga, muka surat 179. Yang tadi kita terangkan tasrif lughawi, tasrif istilahi, itu semua adalah dalam bab sorof. Tetapi sekarang ni kita akan menjelaskan tentang bab nahu. Kita akan hafal huruf-huruf dia, yang mana Allahu boleh ubah jadi Allaha, Allahi. Sebab apa? Ini adalah terdapat dalam nahu. Kalau dalam sorof, kita nak tahu baris tengah dia, nak tahu baris dia mutafa'ilun ke mutafa'ulun ke, itu sorof akan membantu. Tetapi dalam baris hujung huruf tu, macam katibun, macam mana dia boleh jadi katiban, macam mana boleh jadi katibin, apa sebab dia? Ini semua adalah dalam nahu dan dipimpin oleh kitab buku teks nahu lah. Dan pertama kita akan belajar huruf jar. Yang ke-6 dia tulis kat situ huruf jar. Min ila an ala fi rubbabika li wa bita khala ada hashamuz mundu hatta. Min ila an ala fi rubbabika li wa bita khala ada hashamuz mundu hatta. Wa bita khala ada hashamuz mundu hatta. Huruf jar ni salah satu huraian dia, ataupun yang paling basic sekali lah. Selepas dia contoh ada Allah. Jadi contoh ada fi ataupun wa. Kenapa kalau orang sumpah wallahi, kenapa tak wallahu ataupun wallaha?
Sebab dia termasuki huruf jar ataupun huruf sumpah, huruf qasam, yang mana dia ada buat kurungan kat situ, wabita. Wallahi, billahi, tallahi. Sebab itulah Allah baris bawah bila dengar orang angkat sumpah, wallahi, billahi, tallahi. Sebab apa? Dia termasuk huruf yang qasam. Huruf qasam ni maknanya huruf sumpah lah. 3 huruf ni sahaja. Wabita. Jadi baris selepas dia kena kasrah ataupun baris bawah lah. Kita akan teruskan kepada nombor yang ketujuh, kana. Kana amsa asbaha adha dhalla bata sara la